Mamaloa Side School, mau pas pasimay. Kita ke Mamaloa Side School o whakakawenga bea no taanga na utalunga tolahi na afiri ha mutaha ke fae ki ai hahau koe langlangi ia o haafafine ka koe hoko na manama koe fatu pai koula koe alo to petahane whakatupu koe amana ki anga koe kau katau ki mala ka koe te moa koe pore ia mai to ufine mui o tonga ke lalaka he hao mo ui whakatoi tapu na afiri ha mutaha ke whae ki ai hahau ni group 5 ai Mamaloa Side School Mota pas pasi mai lot fe au hi bonia i flow show Mamaloa Ai,
Ula whai waia i taulunga tola hei Mamaloa Science School. Moi toi paspasi mai mua. Mamalo atu. Mamaloa Science School ia. Malo taini. Teu mai ai kere amaka youth. Tau tupu ai kere amaka. Talonga tokolahi e krea maka. Konau te unga o kuia koe te unga whakalala. Ana tā ia me maka te whito taha ko ia konau pure o tō. Na e kufia me mai sio ata. Konau tek te ki ne ngauhia me maka mareanga. Konau lolo tākai me mai utuku. Koe tamu kai ne ua e vai patongia ki kurupu koe ni i ngai awa meiri e wafu vuna ano tautari ko ia kau fulau ema e nau ahia mai a tau ki funua ko tonga malo apito ai tautari ko inu mo fuhako mai ka koe kau fai wai ni koe krea maka coconut performers koe whasta ulunga, koe toke lau. Fu! Kile makaius na kau magai ko e fe au hono ia o fe au ko ia o e fe fini tonga masani ka venga ko e uike helala ko helala festival wano tafitu moi mai na tu a Takuilau College mau pas masih mai college Takuilau fe au hono tolu e floor show groups ko ia e fe au here down ni
Feau hi hono tolu. Korista kui lau mo te paspasi mai. Kawa kita feau ko ia wi hei la. Oi wano ta fituia. Toi pe feau he ua. Ai si ata youtheni. Hiliani me hoko ke ta lunga tui fio kata ke mamaloa side school mo krea maka youth o teu mai kiai o se ni toi ta lunga taha. Mo kata ke paspasi mai, tal mai si o ata youth. Tomo
ka kala tau re ma ka tala atua e te matai kaloa o ngā puno puna i e ke rea maka koe tāpane kare kuolanga e inua i a lau tau tangata maka ora sia anga i e ua kei tāuna mai utu ko ka kala tau re ma ka tala atua e te matai kaloa o ngā puno puna i e ke rea maka koe tāpane kare kuolanga e inua i a lau tau tangata maka ora sia anga i e ua kei tāuna maka ora sia anga i e ua kei tāuna maka ora sia anga i e ua kei tāuna Mari. Tamai kia me he maisi o ata youth. Motan paspasima e matanga. Tau whaiwa tokolahi whaosi. Moutadar mai. Tapun Siliva. From our before Fiji Airways, Palu Aviation Engineering. Memo TCC. Ei whamalo i be foki ai minista ona fo se mi seka pe mo pot nga tak mamata flow e va be heki le finance awa ko i to man pe mo sula na wa le go ya ton fa pa ala pe fama fo la to ai la wa no ta fitu tonga masani Mas masih mai Tapun Siliva. Seca
Maria beto. Kau fai wa tapun siliwa. Te o fa o si ta lunga tolahi. Modo pas pasti mai. Pamala te foke Real Tonga, Palu Aviation Engineering, TCC, Fiji Airways, BGMBF Tonga, National State Bank of Tonga, Toyota Chusho Tonga Limited, Ports Authority Tonga, Homewest, West Authority, OE, Rico Tonga, Digicel, Motonga Airports Limited. Formalot Kamotoro. Whaiwa hoko, ko ta lunga tui fio ni, me mama loa side school. Kono ta anga ne whatu pēia whakawenga, koe huawa sisu, koe huawa ikuna ia. Koe huawa pēia mau hiki hake, pēia koe ia bete mau hiki hake, iha poto bete mau iai. Koe huawa ikuna. Huawa pēia o mau pore, ke mau hiki hake rotonga o fukatonga ni. Ka koe huawa pēo sisu, e koe huawa ikuna ia. Me klub whaiwa, Mamaloa Side School, mai whaiwa tui fio mo pas pasi mai. Side School. Mana whaiwa tui fio. Hoko maheni, Kile Amaka Youth.
Whamalo te ke matanga malo mula mai boni, holo me mua mea e whalang langi ka hokat pe ngai vea hui koe boni. Palu Aviation Engineering, TCC, Fiji Airways, Real Tonga, whamalo te kau mai. Bobo i Heila Lawa Festival wano Davido, Tonga Masani. Oh
Na mo to mesmo porque que kaya magayos mo pas pasi mai korista kuilau. Como mo be matanga que fomna to atueni atabe ho fia kage ngata be tu go fa ngata I como mo ne. Tau fia lele be ba age masani. Mari. Korista kuilau, tau lunga tu fio. Oh,
Krosa kui lau, whea hui hana tolu. Ia talunga tui fio. Toi me tau talunga taha. Ia talunga tui fio, koe mai sio ata ia. Ta hoho atu me. Whamara me poke Fiji Airways. Me poke ke TCC, the Carrier Company. Paru Aviation Engineering. Moi Real Tonga. Tau kau whatako e Tonga Manogi au Heilala Festival wana takitu. Todo pe mai se ata. Fica fa, dá o longo do fio. Tanu maki helo tu tala tu koe lau lota. Mama ta
ki fale lalanga toka nga e moni mamea tale ni ki moe iwa kai ia ai kele amaka Mga tuo hange hakakala ai ala hao siene toanga makalisingi atu o kalanga mo fanongo ki ena tukutala no tokai maananga Muka masih mai. Feauhi fica faia e tau longa tui fio vai sio atayus. Kalau bebe ai fafe falanglangi. Bege matanga. Bui modolo to kui heni he boni mo na dol me mai ngalu ea. Toe kulupu e taha isa ai whaiwa e taha me kau whaiwa koni pia kakato ai poni kato anga hilala uno ta fitu tonga masani ai te tau hoko he ni ki he mako whanawa ko me mamaloa side school nau tak mai ko ta anga ko he mako a side school o whakavenga pe ia o pehe ko hiki tangata o hau i langina. Koe anau meria ia o tau whahinga i he aikakano o toa i si suklaisi. Kone hiki hake ai, ai me aefu mo waiwai ange whau ke lau mo ui ai tangata tunga he ofa mawhai tau lalo ai o toa. Iyo, ko hiki tangata o hau i langina. Iyo no hakai e group waiwa Mamaloa Side School. TCC, Our Nation Education, for real.
Whanawakoia mei Mamaloa Side School. Whamaloa me whoki ki Fiji Airways, TCC, Palu Aviation Engineering mo e Real Tonga Airlines. Mo kada kau taldar mai, kere amaka youth. Buena mako. Ko ingo e whahima, ko e tori lau siare, tori ho kakala. E whai wakai kau tamakoni. Kere mga youth, hoko maheni ko Takuilau College. College Takuilau, kata-kata ki hoek makainga, mo kata ko ki fatonga yange, kamau ko whakauri ko e veni ko e laiseni ko e el taha hiwa malu tolnoa. O tau ni tapakala tau whahau, el taha hiwa malu tolnoa, roto ngā tangi au foe te kireka kou loka i loto e tai mini me lele. Whamore more, kata kaina hapa katamaki o kwe loka i koe me lele koe a kireka i loto. Veni e la taha i wawalu tolu noa, whamore more. Ka heo kata tapolo kamaki e whe auhi whika tolu koe mako e ni. Me abia ko korisi Takuilau. Mo pas pasi mai, Takuilau! Teu to teu tali fekahu me Takuilau ke langa ke a e fonua ke a e fonua teu fu Takuilau kakala fongani koe motoia koe ako amani kuo poko tuu ke talawe ai pelia ai lotu o kutai ai Takuilau kakala fongani koe motoia koe ako amani
Ua pokotu ke talawe ai Pelia ai lotu o kutai ai Ka hau eni o e whonuani Rata anga ia o kuwawe mai Tuuki o lunga mo wakawakai Na ake tō mui e whakamamahi Ka hau eni o e whonuani Rata anga ia o kuwawe mai Tuuki o lunga mo wakawakai Na ake tō mui e whakamamahi Lelei ki he atamai Ahono whalei Mohono tataki Tu unga tau mo e kuongani Pore pore anga te tanofo aki Lelei lahi ki he atamai Ahono whalei Mohono tataki Tu unga tau mo e kuongani Pore pore anga te tanofo aki Ai matua tu ulaka Laga kitaha i he kuonga Monu ia kopi taua Tō tonu lewa ke whakahonga Ai matua tu ulaka Laga kitaha i he kuonga Monu ia kopi taua Tō tonu lewa ke whakahonga Kolesi taku lau, whiau hono tolu i he mako. Mo te paspasi mai whanawa koko ia. Whika wha. Koe mai si o ata ius. Koe mai si o ata ius, koe hingoa koe e hiwa, koe e fitu alofi. Koe wha wa si o pe puri. Whakawhase ka atu whiwhita o kanopolo. Wahaka tuia, mai si ora ius. Mo unga
Vai sio ataia. Vai wahano wha I he mako. Whiahui whakausi I he mako he poni. Ko tapun siliva. Whamalo ia before ke Fiji Airways. TCC, the carrying company. Palu Aviation Engineering. They make a real Tonga. Tau whiahu whakausko I ke poni. Tā Bundesliga mo e mako. How the before malo ki MBF Bank of Tonga. Tonga Airports Limited. Bundesliga. Vasco e dau Ferro e Boni. Dah pasal si mai, tahu fai berfungsi ke poni, tapun siliba. Kau, pulau, lewaki. Hingga ni. Kalau ada kau fai bah, kalau lama mai kau mau, tadi ke ngawe kau fai mau. Tapi minu fai ngatan hai na ngawe, tuang ke fai ngamari na ngawe, osko ya. E ui e tu lewa ak na tol koe kau mapare poni o te mo ngau he taimi ni koe kuang lele ngai kau taha koe Fiji Airways TCC Palu Aviation Engineering Real Tonga MBF Bank of Tonga Tonga Airports Limited Ports Authority Toyota Shusho Waste Authority Home Gas Tonga Water
OE mo Ricotonga mo Digicel ke tau hen he poni lo no magai nga we ai ka fo mau ke fo ma bo na holo be mo me ai Paranglangi